Olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Ey, bo sigui no hega ni hasi. Ban yama, ban yama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 26 di juni 2023. Pa nos ta un placer y nos hace esaki semper tur mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Un felis mainta, colega. Un bon siman pa bo. Mi ta spera cu cada un di bosan tambe ta gozando di dia di awe caba. Cada un cu awe ta cumpli no aña mas di bida. Laga nos duna pabien, hace esun casi aña ayera. Pasobra nos ta tei pa bis, ne? Correcto. Y esun cu ta celebrando ke ta bay di awe y esun cu ta celebra awe pa mañan tambe. Bon dia, Trevor. Feliz mainta, Ivan. Feliz mainta tambe na tur nos televidentenan na cas, den Dòkter Horacio Oduber Hospital. Tur esnan cu ta sigui nos ariba nos Tele Aruba app y tambe ariba YouTube tambe. Moro, moro bon dia tur parti di mundo unda cu bo por ta, pasobra den e siguiente espacio aki durante dos ora aki nos ta pa acompaña bo, Ivan. Sigur Nos tin basta informacion awe den nos programa y djis aki rato tambe nos tin nos nos colega Xiomara cu ta casi casi pa aborda un avion pa bay. Si, nos lo tin Xiomara bibo y directo for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix cu lo acompaña nos tambe obviamente cu hopi informacion. Muy en particular nos ta drenta atrobe den e temporada di vakantie cu muchanan of mayor famianan ta cuminsa biahe, hopi biaha, tin biaha bo ta haci, bo sa tur cos, pero ora bo yega, m'a lubida esaki, m'a lubida esaya, ta con ta haci esaki y con pa haci esaki miho, y esey ta sigur ta tipnan cu lo bo tende awe meinta. Especialmente un di e problemanan mas grandi na aeropuerto ta e checkpointnan. Correcto, si. Y, y Ivan, nos tur sa cu Tecnologia ta keda avansa. Exacto. Ke men nos mester keda al dia tambe pasobra aeropuerto tambe ta keda innova. E parti di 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 check-in hopi biaha ta ya practicamente bo ta Casi bira saki digital. online. Ke men e ora practicamente a djis e maleta so bo tin ku entrega anto anto bai den den nan bo di bisa den sala di espera. Pues tur esakinan nos a bai hasa djis aki rato kiko bo mag di biaha kuné kiko no, nos sa ku Likido tambe, tantu mililiter di likido bo mag bai kuné den bo handbagage, etcetera. Dus ta konan chikito tòg ku ta bon pa nos refreská nos memoria. Vooral por ta tin hopi di nan, hopi persona tin por ta algun tempu sin bai biaha, anto tur e konan ke a kambia bo, por ehèmpel bo ESTA card, etcetera, si bo ta bai di e parti merikano pa e ta pa e ta up to date, etcetera. Dus djis aki rato Xiomara ta bai tin dos blòk aya na aeropuerto Pa asina duna nos tur informacionnan aki pasobra ami mi maleta ta cla caba na cas. Hopi bon, hopi bon. Tremendo esey lo ta. Y hopi importante tambe ta pa ora bo yega na e checkpointnan aki pa bo ta mas miho prepara den sentido Y trempan. wak e tipo di faha. Y Si, trempan, si. tempran. Wak e faha cu bo ta bisti si e tin un un buckle of un hesp Correcto. grandi of e no tin hesp mes ta mas miho. Tin hende ta biaha cu slof. Sí. Anto ora nan pasa e checkpoint, anto ora nan ta bisti un Nan sapato sapato. of un Sí, kèt. pasobra e ta, E e ta ta, bira e ta mas mas fácil. fácil. Sí, sí. Bo sa ti biaha, Ivan, e ta bira druk. E ta bira E ta bira druk, anto dado wende bo ta haya bo den, den, den un, un situacion tòg, manda bisa tenso, un situacion di stress, pasobra bo, bo ke kita paña, bo kita sapato pa bo hinka, dus, anto bo sa ku tin yen hende bo tras, Ya. dus tur esei tambe Pa detayenan. ta, ta yuda ora bo ta trempan tambe, bo ta bai trankilo. Kòrda tambe ora ku bo ta bai ku device, nan por ehèmpel bo laptop etcetera. Dus mi ta kere nan lo tin mas informashonnan tambe ora ku nos ta biahando ku ku ekiponan elektróniko, si tin ku registrá esaki si òf no, etsetera. Dus ta tur preguntanan ku nos ta bai haya sa awe. Hopi bon. Interesante. Bon tema pa presentá kuné, Trevor, komo producer di e programa aki. Ku bo a pensa den esei. Anto danki na e koperashon ku nos haña di aeropuerto tambe pa pone hendenan disponibel pa duna nos e splikashon aki. Korekto, asina mes. I den fin di siman sigur nos ta tin San Juan ta bin, San Juan ta bai. Sí, nos a haña poko holó. Sí, sí, sí. Ma wak ku tin di ariba Facebook anto ma wak pasobra mi no a logra bai ningun manda bisa sentronan di bario, pero sí tabatin varios aktividatnan aki aña i sigur loke no ta falta ta e E e holó di kandela ku ta ta tur rònt riba nos isla, no? Eksakto. Ni hopi ni kuantu bo pidi ni kuantu bo papia tòg esaki ta keda sosodé i i brandweer ta tin mannan yen atrobe. Nos ta tin nan djabièrnè kaminda bolbe bini un dilanti ku e punto pa bo sa si bo ta sende kandela mes hasiele kontrolá. Korekto. Perkurá pa bo no hinka materialnan tóksiko den dje, entre otro plèstik, taira òf bleki di azeta bieu, kosnan asina ku ta trese humonan tóksiko ku ta bira molèster pa bisiñanan ku ta bin haña esaki. I si, laga esakinan djis na, manera di bisa, djis na mata, na yerba so. Dus Paso plastic tambe ya plastic ta hopi toxico tambe pa medio ambiente dus. Exactamente. Asina ta. Lo demas tur hende tabata na espera di Brett, Brett a pasa bai manera tabata pronostica e tabata un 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 laga nos bisa un tormenta tropical poco swak cu despues cu el a pasa Aruba aki el a bai caba na nada y mescos tin e momento aki Cindy cu tambe ta cabando na nada den curso di dia di awe mainta. Ya Cindy tambe ta bai disparsé for di e mapa. Ya. I ta ta dushi sí pasobra djasabra mainta nos a manesé ku un dushi yubida. For di djasabra den anochi kaba, no? Eksakto. Dus nos haya un tiki show di strena ku lamper nan por di bisa. Pero e ta e ta ami a disfrutá pasobra bo sa e e matanan ta haya un baño. Ke men Aruba ta bira un tiki mas berde, e tera tòg ta ta wòrdu muhá un tiki, dus e ta e ta na su lugá pasobra nos tin un temporada basta largu di di sekura i di kalor. Si mi a wak e kantidat di awa ku a kai durante e fin di siman aki, mi ta kere e parti di e memei, e parti sentral di e isla, ke men laga nos pone asina aki di parti di di Santa Cruz bai Paradera, ta e área ku a haña mas awa. Despues ta bin nort, parti nort ta haña mas awa i na di tres lugá ta e parti pariba ku no haña asina hopi awa. Sin embargo, segun mi na Kòrsou i na Boneiru si tin mas, a registrá mas yobida den e fin di siman ku a pasa aki. En todo kaso nos nos tur tres isla a disfrutá di e di e di e tempu di yobida. Exactamente. Great, great. Good. For de resto nos ta kla? Sí, mi ta kere nos ta kla Ivan, pa asina bo por pasa pa bo segmento di tempo y djis aki rato nos ta bai tin Xiomara tambe. Exactamente. Laga nos ban un rato asina ki kiko a sucede riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta corda un tiki, mi ta corda Venezuela ta tin e piloto polis cu tawata drenta den un helicopter y cuminsa bula rond y ataca e Corte Supremo na aya na Caracas cu granadanan di man y despues esaki a bira un sensacion completo tanto den noticianan internacional. Tambe nos a bay un tiki na Argentina y asina tin algun detayenan mas cu nos ke comparti cu bo awe meinta. Ban wak un rato asina aki, tur loke a sosode un rato riba un dia manera awe den historia. Esaki ta e famoso CN Tower, ku tin un altura di 553.3 meter, un toren konstruí pa mehorá komunikashon di radio i televishon i ta fungi tambe komo un toren di opservashon. Situá na Toronto, Canada, awendia e ta risibí mas di dos miyon turista pa aña. Riba un dia manera awe na 1976, e toren aki ta habri ofisialmente pa públiko, konstruí pa un kompania di trein Canadian National Railway ku a nombra e toren aki komo CN Tower. Durante weganan di klasifikashon, Dinamarka ku 13 punto no a logra i ta keda na e di dos lugá tras di Yugoslavia ku a terminá na promé lugar ku 14 punto. UEFA ta disidí di deskualifiká e selekshon di Yugoslavia pa motibu ku Yugoslavia ta envolví den e Guera di Balkans na e momento ei i por bisa ku Dinamarka ta klasifiká ku su mérito di 13 punto i ta keda invitá pa bai Kopa Europa 92. Dinamarka ta logra yega semifinal i ta kai ku Hulanda. Aki despues di èkstra tempu e wega ta keda empatá na dos i ta bai pa pinalti. Hulanda ta kai afó pa tiro di pinalti. Dinamarka ta avansá pa e final kontra Alemania ku tabata sperando pa kampion di Europa. Riba un dia manera awe na 1992, Dinamarka ta skor dos sero i asina bira e kampion di Europa pa e promé i úniko biaha i semper kòrdá den Europa i mundo kompleto komo un pais ku a bira kampion sin klasifiká. I think we were we were in a another world. Once in a lifetime story. Argentina tabata den un crisis social y economico pa algun tempo caba y te cu a yega asina leu cu a confisca e deposito bancario di e argentinonan. Aki tabata e cherry riba e bolo cu a pone pais lanta y subi caya protesta. Riba un dia manera awe na 2002 e masacre di Avellaneda, yegando pa subi e brug cu yama Puente Pueyrredón pa nan drenta den e ciudad Buenos Aires y sigui marcha pa e Plaza de Mayo. E manifestantenan ta topa cu un cordon di polis cu a cuminsa tira gas lagrimogeno, bala di rubber y tambe bala di chumbo. Polisnan ta tira dos hoben, e prome Maximiliano Kostecki, cu nos ta mira n'e momento aki, cu a cay despues y nan ta lastr'é drenta den un stacion di trein pa refugia. Aki e di dos ta cay, cu ta Darío Santillan, cu tabata yudando Maxi. Ora cu polis a topa cu nan, polis ta bisa Darío pa e bay for di e sitio. E ta lanta core y polis ta tir'é den lomba. Tur dos ta muri sangrando y nan ta bira un simbolo di protesta y e registro di e potretnan aki a yuda husticia haña e polisnan culpabel y condena pa bida den prizon. Tabata un lantamento no usual pa parti di e personal di gobierno den un pais cu tabata na rand di protestanan masivo y den un crisis economico. Riba un dia manera awe na 2017, un comando rebelde di polis venezolano a ataca e corte di prome instancia di e pais na Caracas, lagando granadanan di man cay for di e helicopter. Y e video aki ta graba for di un bentana publica riba Twitter ta mustra con e piloto tabata bula bay bin riba e edificio mientras bo por a scucha e explosionnan. Despues ta keda publica via medionan social un homber uniforma identifica como Oscar Perez hunto cu otro compañeronan bon arma y mascara tumando responsabilidad di e operacion. bini den Mainta Informativo y laga nos cuminsa di bia cu nos prome informe. Aruba ta considera un isla cu ta pafor di e zona di orkan, pero recientemente cientificonan cu ta studiando coralnan na Aruba, Boneiro y Corsou a descubri algun patronchi interesante na e costanan di Aruba. Expertonan a investiga mas den profundidad di lama y a trece datonan nobo relaciona cu e cambio climatico y nivelnan di lama cu ta aumenta. Nos colega Yantiel Liu tin e historia aki. Climate change is happening all over the world and being felt in different ways. One of the ways it's affecting Aruba is its coral reefs due to the rising and falling of sea levels. Recently, a group of scientists presented a comprehensive study on the island's coral health to a large group of people on the island who work closely with Aruba's nature. Dr. Patrick Boyden, one of the lead scientists in this study, said they focused their research on the modern and paleo environment, meaning fossil records were also examined. So what's really beautiful about Aruba, Curacao, and Bonaire is that they're surrounded by a succession of what we term as geologists marine terraces. So these marine terraces are developed over thousands of years as coral reefs grow and follow sea level rise. The ocean rising and falling is a natural cycle. Through this action, the reefs accumulate, but as sea levels fall, the reefs are exposed and ultimately die, but they leave behind traces, which is where the researchers can really dive in and look into the reef community closely. They can see what corals were like at the time, what traits the corals have, such as their shapes, which plays a quintessential role on how those corals responded to adverse conditions, such as changing climates, for example. According to Patrick, much more is being examined, especially when it comes to how it relates to climate change. We're also looking in the modern environment where we conduct a very similar study, but on modern reefs. So as the reef, we map the reef profile and look at the different colonies that are there, and we try to get an overall view, a comprehensive view of what the community dynamics are now, and try and think about how this, the paleo, what we would term as a baseline, so what the non-human environment would look like in a changing climate, what is it looking like now in a changing climate with human impact. Furthermore, another big aspect of the research is on the extreme storms and extreme wave events. While Aruba is blessed with being south of the hurricane belt, there are, of course, impacts on the coastlines. And as sea levels rise, as climate intensifies those processes, there's a greater risk to Arubans living on the coastline. That's something that we also want to highlight, that we found evidence of repeated events, and these repeated events will lead to a better understanding of what's the return period. So how often do these events possibly occur? Y durante e conferencia di prensa, FADA a informa cu nan ta enfoca riba gaming durante e temporada di vakantie. Julian Arens di FADA a comparti algun tips cu mayor por sigui pa asina nan yiu no keda full temporada aki di vakantie riba gaming. Ademas, e ta splica cuanto tempo muchanan den diferente categoria di edad por pasa na aparato electronico. Julian Arens ta elabora mas. Mirando cu tin un vakantie sigur di algun siman dilanti porta, nos sa cu e chance ta hopi grandi cu hopi mucha ta bay over tambe di e parti di gaming. Y dan eigenlijk nos kier duna un par di punto como mayor pa nan tin eigenlijk extra atencion na dje. Un di nan sigur eigenlijk e parti di uso. Con hopi minuut of ora ta indica cu por dependiendo di edad di e mucha. Research nan haci ta indica cu mucha nan eigenlijk bou di 2 aña, no mester tin niun eigenlijk na loke nan ta yama zero screen time, dus niun tipo di screen time, solamente, por ehempel, si ta video chatting cu famia of amistades, esey naturalmente por, pero di einan ta cuminsa, dus ban bisa di 2 pa 6 aña, nan ta indica cu eigenlijk solamente 30 minuut. Anto, nos ta papiando di pa dia, nos 30 minuut pa dia, y ora nos ta papiando ya di edad di eigenlijk 6 aña te cu 17 aña, Nan ta indica mas o menos un ora pa dia, anto esaki ta dianan eigenlijk nan ta bisa cu ta dianan di scol, dus dianan den siman, y ya dianan liber of weekend nan ta considera dos ora solamente pa dia. Unda cu nos sa naturalmente cu mayoria biaha esaki no ta pasa, pero esaki ta loke researchnan ta indica cu ta adecua pa e edad cu e hoben tin. Naturalmente teniendo na cuenta otro aspectonan tambe, no? Cu e gaming por ehempel no ta den nan kamber, e mester ta den un sala por ehempel of den kamber di e mayor unda cu nan por eigenlijk wak kico nan ta bezig cune. Nos por papia di e parti online hunga cu hendenan cu nan no conoce y naturalmente tambe e tipo di wega cu nan ta hunga. Dus esaki ta e puntonan cu ta bin mas hopi dilanti. Loke ta hopi importante akinan ta loke ta regla. Nos sa cu tin mucha por ta ta bay cu nan telefon, nan tablets, tin ora hasta nan producto di gaming na cas di otro famia. E mester ta gewoon cu entre famia, adultonan, e reglanan ta meun fuerte tur caminda y bin cu actividadnan cu nan por haci sin tin no di haci uso di eigenlijk un electronico, un obheto electronico. Por wak inventá weganan ku nan por hunga na kas ku otro rumannan òf ku primonan òf ku adulto. Si den e famia abo komo mayor mes ta keda ku bo yu òf bo tin un otro familiar ta keda kuné, por ta hinka den skeacha pa hasi aktividatnan pafó. Baimentu lamá por ta un rato, un ora na lamá, por ta na kas mes den kurá, laga nan hunga un rato pafó, laga nan explore pafó. Dus buska alternativanan ku por ta no ta kostoso tampoko. ku nan por hasi. Tin hopi otro kos ku nan por hasi pafó na kas mes ku no ta bai kosta eigenlijk muchu plaka. Dus esei sigur ta e focus, traha un planning ku e yu. I den fin di siman a kuminsá e di dos fase di Field School na Museo Arkeológiko Nashonal Aruba, na unda vários studiante a eskavá dies test pit. Harold Kelly di Museo Arkeológiko Nashonal Aruba a komentá ku aparte di a haya kokolishi i piedra, haya hopi material di serámika. Esaki ta indiká ku nan a trese serámika mas di 3000 aña pasá. Harold Kelly ta informá nos mas. Awe nos ta kuminsá ku e di dos fase di e Field School. Ayera nos a finalisá e promé fase, kaminda ku nos a traha pa tres siman na Bringamosa, na un sitio arkaiko. E sitio aki ta fechá 1500 promé ku Kristu, ke mester ongeveer 3500 aña bieu. E nanan nos a eskavá nuebe, òf no, sòri, nos a eskavá en total djes test pit, kual ta burakunan di un pa un meter, i nos a bai vertikal bou tera pa wak ki tipo di informashon nos por haña por medio di artefaktonan ku nos ta ku nos por enkontrá i tambe si tin rastronan di aktividatnan manera staka di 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 ban bisa di strukturanan ke koni. Dus durante e tres simannan aki nos a ègt haña un bon idea. Ban bisa ki parti di e sitio tin aktividatnan, ki tipo di material e hendenan ke a usa den pasado, dus e indianonan a usa den pasado, ki tipo di dieta nan tabata tin. Dus awor ki mi tin un mihó idea tambe pa pa sigui den futuro ki ban bisa ki área di e sitio mi por sigui den futuro. Anda di haña materialnan manera piedra ku kokolishi, nos a haña par di material hopi interesante i tambe importante pa e periodo aki, kual ta serámika. Den pasado nos a hasi un investigashon ku a kambia e promé periodo, promé tabata yama pre-serámiko, Pero na Spaans Lagoen nos a haña varios sitio ku tabata tin serámika, pero e serámika aki tabata riba e superfisie. Dus esei tabata hasi ku anke ku nos tabata bisa ok e ta e hendenan aki tabata bin ku serámika, awor aki ku nos a bai koba na Bringamosa nos a haña serámika bou di tera, e ta ègt indiká ku nan a trese serámika aki. Dus e serámika ta konfor ku ban bisa ku kulishi, ku piedra. Banda di esei tambe nos a haña diferente weso di bestia manera posiblemente tortuga i piská i tambe un otro ban bisa un otro resto di di un di un baka ku e tabata den e periodo históriko pero e nos tin ku bai wak ki relashon e tin ku e sitio aki pasobra e ta dos periodonan basta leu fe di otro pero e e field school a bai hopi bon nos mi ta hopi kontento kon e studiantenan a traha. I awor aki nos a kaba ku e promé parti, dus awor nos ta sigui ku e di dos parti, kual ta prosesá e material. Dus promé nos ta saka e material for bou tera, nos ta prosesá pa komprendé mas mihó i una bes ku bo laba e material bo por wak ban bisa rastronan òf bo wak sierto karakterístikanan ku bo no por haña ora bo wak sak'é for di tera. Dus despues di esaki nos ta bai dokumentá e material, anto asina e a base di esei mi por yega na komprendé ki aktividatnan tabata tin na e sitio aki i ki tipo di manera e hendenan a eksplorá e área. Awor mi por bisa si ku di loke ku mi a wak e ta parse mi ku e sitio aki ta tin un posishon stratégiko pasobra ku e ta ban bisa hendenan a yega na Spaans Lagoen ora nan a bin for di sea Karibe Kolombiano òf Venezuela. Anto djenana nan a hasi nan aktividatnan na Spaans Lagoen mes, pero nan a bai tera aden. E ta ongeveer un kilometer leu, anto djenana nan a sigui eksplorá e isla. Anto esei tabata un kaminda ku nan tabata por a bai bèk na e rekursonan marino, pasobra nos ta haña rekursonan marino na e lugá aki bou di tera. Dus na e ran e ban e ta na un banki di un roi, ke men e ta ègt un lugá ku e materialnan aki no ta kòm for. I eso ta mustra mi ku oke hendenan aki tabata tin un lugá ku nan tabata ègt por ta serka di e rekursonan marino, pero tambe ta duna nan posibilidat pa eksplorá e parti paden di Aruba. I resientemente a tuma lugar e di kuater tanda di e proyekto Periodista pa un Dia. Esaki ta un proyekto inisiativa di Ministerio di Asuntonan General i e meta pa stimulá nos muchanan pa un posibel profeshon den periodismo. Kada djabièrna pa un luna kaba di yüli e a skohe e muchanan pa registrá i ta invitá nan pa nan bin ariba e dia aki Periodista pa un Dia. A e oportunidat pa hasi nan preguntanan na Prome Minister di Aruba. Djabièrna Prome Minister a risibí e muchanan di skol básiko bou di guia di nos kolega periodista Aldrich Werleman, ku a splika e muchanan un poko tokante e trabou di periodista. I nos a bai den e parti internashonal. Pa promé biaha Merka ta kuminsá bende karni kultivá den laboratorio. E karni di galiña kultivá di sèlnan ya por kuminsá subi merkado merikano. Esaki a haya aprobashon di Departamento di Agrikultura i dos empresa merikano ku ta ofresé karni di laboratorio na restorantnan. Por primera vez, el Departamento de Agricultura dio luz verde a Upsize Food y a Good Meat para vender carne producida a partir de células animales cultivadas en tanques de acero que saldrá directamente del laboratorio a la mesa del comensal. En última instancia, las células hacen lo que hacen. Les gusta duplicarse, les gusta crecer y finalmente se convierten en carne. Entonces, después de 7 a 14 días o un poco más, dependiendo de lo que estemos haciendo, recolectamos las células y luego podemos convertirlo en cualquier producto cárnico que le guste. La medida abre una nueva era de producción de carne destinada a eliminar el daño a los animales y reducir drásticamente el impacto ambiental del pastoreo, el cultivo de alimentos para animales y sus desechos. Hoy, con el mundo como está, con poblaciones en crecimiento, con presión sobre nuestros sistemas de agua, sobre nuestra tierra, necesitamos una mejor manera, una manera más limpia, una manera más segura. Según la Organización Mundial de la Salud, los alimentos a base de células tienen problemas potenciales como la contaminación microbiana, residuos y alergias, pero los expertos señalan que la carne convencional igual conlleva riesgos como la contaminación bacteriana antes y durante el proceso de sacrificio y envasado. Obtener la aprobación del Departamento de Agricultura ahora abre el camino para que vendamos carne cultivada aquí, en el mercado más grande del mundo, en un lugar que es uno de los mayores productores de carne del mundo y creo que le da mucha credibilidad a lo que va a pasar en el futuro. Por ahora la producción es limitada. Ambas compañías servirán su carne en restaurantes exclusivos en la ciudad de San Francisco y Washington, D.C. Tiba Cash, Voz de América. I un situashon kaptá pa kámara di seguridat a hasi barbecue famoso. Ta trata aki di un porko bou di e nòmber Barbecue kria huntu ku otro animalnan den un kunuku na Sur Canada. Barbecue a haye den un situashon ku e mester a pone òrdo den kas na momento ku un ber a drenta su kura i a konfronta Barbie. Pero no a keda ber nada otro di hala atras i obedesé. Two sheep, chickens, ducks, four dogs, and seven cats. but here at Rough Acres Hobby Farm, there's only one that rules the roost. Pigs are very territorial and they will do that, but she's very loving. She's very loving to me. Over the weekend, six year old Barbie Q proved once again pig headed pays off. Dance. The hobby farm's owner, Crystal Walls, was on vacation in Oregon when she got a call from the house sitter saying there had been an issue in the animal pen. Came down around 9 to feed the animals, and they normally will meet me at the gate, and there was no one meeting me at the gate, and I just had a really creepy feeling. The fence had been torn down, a bag of feed destroyed, yet all of the animals were accounted for. Everybody was safe, yeah. And so they turned to the security cameras for clues. There's the bear right there. Watching what unfolds, you might think when pigs fly. But bear with me. At around 4:30 Sunday morning, the animal enters the pen and a standoff of sorts ensues. The bear just approached her and she stayed in the same stance and he came too close and she told him to back off. It looks as if the bear is about to leave, but instead takes a seat. And he starts moving his paw around at her. As if to say, I come in peace. But Barbecue wasn't having it, instead, rushing into the pen, signaling to the rest of the animals to stay back. Finally, after roughly 30 minutes, the bear saunters off. Yeah, it was pretty pretty amazing to see old Babs protecting the barnyard. The video posted to Wall's Facebook page is now making the rounds. Many can't help but comment. Do you see what I see? Some pig. I can't believe how much attention she's gotten. So far, it doesn't seem to have gone to Barbecue's head. Good girl. But we can't say the same for her stomach. Kylie Stanton, Global News, Souk. I promé ku nos yega na parti final di Mainta Informativo, nos ta pasa pa nos kolega Ivan ku tin e pronóstiko di tempu awe. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Nos informashon di meteo ku tin ta bálido pa awe djaluna 26 di yüni, Sandy manera pronostiká for di siman pasá ku Sandy ta kaba na nada. Na e momento aki e ta na un distansia di 600 kilometer nort nortoost di nos islanan mas nort di nos Karibe. Pa loke ta olanan tropikal den desaroyo tin na e momento aki uno den Atlántiko Sentral ku ta moviendo direkshon pabou i no ta di importansia te na e momento aki. Pa Lamá Caribe i region lokal no ta no ta premirá mucho kambio den nos tipo di tempu ku nos tin pa e próksimo dos dianan. Humedat disponibel ta perkurá pa formashon di hopi nubia ku por trese un tiki yobida pa nos den áreanan ku ta varia di lugá, spesialmente den oranan di mardugá pa mainta. Durante dianan aki por spera bientu moderá i fresko ku lo bin di diferente ku por bin ku ráfaganan tambe un poko mas duru. Kondishon di lamá ta trankil moderá na e parti zùit i parti oost te nortwèst ta moderá ku olanan entre kuatro pa sinku pia i na kosta e por yega seis pia. Aviso spesial pa usuarionan di lamá ta na vigor. Solo di punto mas haltu awe mèrdia ta diesdos or i 43 di mèrdia i e ta baha kompleto den horizonte pa awe shete ocho minüt pasá di Shete i ta sali bek maña mainta djeshete minuut pasá di seis. Esaki nos ta desea bo un bon siman, nos guestnan ya ta serka nos. Nos ta bai den un break i ora nos ta bek, nos ta bibo i direkto for di Aeropuerto Internacional ku Xiomara. Djis aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku Hybrid. Mas data, mas data. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia cu un hipoteca na Aruba Bank? Bo ta disfruta di beneficionan manera, cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna, interes na midi, financiamento te cu 30 aña, guia di experto den hipoteca. Cliente aproba ta participa pa gana 15,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Un felis mainta tur esnan ku na momentonan aki ta den sintonia di Telearuba di nos mainta moro moro un bes mas ya kaba na nos koleganan tambe na studio principal awe nos ta for di airportshonan pasobra nos sa ku e temporada dushi di vakansi ta den start vooral vakansi skol Pa nos muchanan hopi famia ta prepará pa bai biaha i p'esei awe bibi direkto for di airport nos ta hasi un bishita un rato pa nos duna bo informashon valioso na momento ku abo ta prepará pa subi avion tin kona ku bo tin ku prepará p'e dependé e destinashon ku bo ta bai tambe. Enton awe mi tin e honor i plaser di kombersá ku Marilu Gershwin tambe ta huntu ku nos e parti di seguridat pasobra esei ta hopi importante nos tene kuenta ku hopi puntonan pa ora bo yega kinan bo no keda pegá shonan. I tambe nos ke rekordá tur esnan ke aña aki Aruba su aviashon ta selebrando shen aña existensia, esei nos ta bai tin un expo djadomingo awo, se ta kuator na airport, private airport di nos, kaminda ku djadomingo kuator e ta start sali te ku seis or, abo tambe por bai wak e expo bunita ki nan hinká den otro di aviashon di Aruba. I ta p'esei mes Marilu, hopi kos a kambia di e temponan aya pa awor aki, Avansenan teknológiko, e sistema kon anos ta prepará pa check-ins i e tambe parti di seguridat. Hopi importante pa awe mainta nos duna algun tips valioso na momento ku nos ta kla pa subi avion. Korekto, bon dia i bon bini na nos aeropuerto, bon dia televidentenan. Manera nos sa, vakansi ta bai kuminsá un djis, dia dies di yüli e lo kuminsá, dus nos ta premirando ku ya pa dia ocho djasabra Nos lo tin ègt un drukte kinan na aeropuerto i p'esei nos ke duna algun tips pa asina e biaheronan ta bon prepará ora ku nan bin nos airport. Tipsnan ku nos por duna, check-in. Por check-in online, nos tin algun kiosk tambe den nos check-in hall ku pasaheronan lo por usa, nan lo por hasi bon uso di esaki. I tambe kual ta bon pa boso sa, nos aeropuerto ta partí den dos pida. Dus nos tin e US flights i nos tin e non-US flights. Dus lokual ta bon tambe ta pa tur pasahero Kuminsá chèk kaba online ki dokumentonan lo mester, por chèk e aerolíneanan, por subi riba e wèpsait di e isla ku nan ta bayendo, pas e pais, country, whatever ku nan ta bayendo, ku asina nan por haña algun informashon pa nan ta bon prepará ora nan bin nos aeropuerto. Manera mi a kaba di menshoná, djasabra ta un dia sumamente drùk, dus nos ta bisa tur hende bin at least tres ora adelantá pa asina tin sufisiente tempu. Pa por pasa dor di ful e proseso i pa bo yega na bo gate na ora. Na e kiko mas mi lo por bisa, pa parti di US, pa lokual ta bon pasa, ora di bai Merka nos tin un pre-clearance. Esei ke men ku bo ta klar in na Merka kinan na Aruba kaba. Ke men esei tambe ta hasi ku e proseso pa bai Merka por tarda un poko mas. Ken bo tin hopi mas checkpoints ora di bai Merka. Dus esei tambe ta bon pa bo tin bo ESTA, bon pa bo wak ku bo pasport ta in orde, ta bon pa bo tin bo boarding pass bij de hand. Esaki ta tur tipsnan bo a bisa chikito ku por yuda ora ku bo bin aeropuerto bo ta pasa un tiki mas lihe dor e proseso. I tin ku bin kuantu ora adelantá? Tres ora. Nos ta avisa por lo menos tres ora adelantá. E parti di check innan online esei ta hopi importante. Kiko tur tin ku type unda tin ku bai? Esei bo ta bai na bo aerolinea. Dus ban bisa si bo ta bulando ku American Airlines, bo ta bulando ku un un JetBlue, bo via e mail bo por haña un link ku bo ta bai den djel anto bo ta check in online. Pero tambe ta bon zòrg pa bo tin bo pasport ku bo ta yena tur bo informashon. Di biaha Marilu. Esei ta hopi importante. Si, korekto, korekto. I kòrda ku e temporada drùk ta kuminsá, abo tambe kier subi bo avion, bo kier tur kos bai smooth, bo no ke keda pegá, mi falta esaki, mi falta esaya. Pero e parti di seguridat tambe nos tin ku tene kuenta kuné pasobra kinan tambe bo por tranka na momento ku bo ta prepará pa subi avion. Anto Gershon awe nos ta konta nos televidentenan tiki di e parti kinan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Korekto Shomara. Manera bo a menshoná parti parti di seguridat ta keda algu hopi esensial den aviashon. Ku esaki mi kier misa temporada di vakansi ta yegando, hopi famianan ta biaha den gruponan grandi. Mi kier a informá pasai ora di tur muchanan ku ta biahando ku tin edat di diesdos bai abou No tin ku kita sapato, dus esei ta hasi bo proseso hopi mas fásil. Tambe restringí di trese kosnan manera pinda kas, jam, ke. kone pasobra nan ta above di e limitations nan ku nos tin. Dus tur loke ta 3.4 ons òf ménos, eseinan por bai, pero tur loke ta mas di esei no por pasa dor di e checkpoint. Dus loke ta lotion, colonia ke kone please hinka esakinan den bo check luggage ta haci'e mas fácil. Tambe tur aparato electronico ku ta laptop, ku ta iPads mester wòrdu poni apart den un baki apart ora di submiti esaki pa screening. Pa ku esaki mas fácil tene tur esakinan huntu. Ora bo yega na bo checkpoint bo ta saka nan den un baki apart i kòrda semper ora bo keda kla double check ku bo tin tur kos. Tin hopi kos ku tin biaha ta keda atras, esei ta hasi bo vakansi un tiki ménos placentero. Dus zòrg pa bo tin tur bo konan promé ku bo checkpoint i despues. Ademas di esaki tambe tene kuenta loke tin hoyas, loke ta kosnan ku por ta tin metal den dje, vooral di fantasia. Mi ta duna un advis pa tòg no bisti esaki ora di screening pasobra tur esaki por hasi prosedura mas largu. Si e mashin bai on e ora nos tin ku bai over na otro adishonal, de screening adishonal, ku tambe por tuma su tempu. P'e parti di parkeo tambe nos sa ku hopi bes hendenan tin e tendensia di yega para baha e pasaheronan òf esnan ku ta bai biaha, anto akinan e problemanan ta start. I aki nos kier tambe pa trese un klaridat, un splikashon riba esaki pa evitá tambe ku towing ta tuma lugá. Korekto, esei ta parti ménos mi ta kere ku niun hende no ke mak mei na aeropuerto. Pues mi ta bisa pa un seguridat adishonal semper si bo ta bin baha bo famia, nos tin un public parking ku bo por hasi uso di esaki, e ta solamente tres florin. E promé dies minütnan te hasta ta gratis. Dus si bo ke baha un hende lihé lihé, para un rato den public parking, baha nan, ku bo no mester tin yun bo ta keda den momente ku bo nan ta bai tou bo outo. Semper hasi uso di nos public parking ku ta semper habrí i no tuma e riesgo di bai baha un hende kore bai paden pasobra nos tin traffic officersnan pafó ku ta hopi atento ku ta den un rato bo outo ta bai. Ken tur esaki ta fácil akinan na airport caminda cu ora bo ta prepara. Tene cuenta cu e puntonan ey pasobra esey ta hopi importante. Anto, Joshman, por ultimo, bo por invita pueblo di Aruba tambe pa disfruta di un bunita exposicion cu bosonan ta bay tini djadomingo awo. Correcto, manera bo a menciona, djadomingo awo nos ta bay, ya, pueblo di Aruba ta celebrando Shen aña di aviashon. Ku esaki nos ta bai tin un Aviation Expo na e parti pasùit di nos airport, dus na airport privá. Esaki lo ta di dies or pa kuater. Mi kier invitá pueblo henter. Nos ta bai tin diferente avionnan riba display, helikòpter, flight simulators, delaster un kos, Coast Guard, e trucknan tambe di brandweer. Dus e lo ta un atrakshon pa mundu henter, dus Aruba henter tambe, pa please bin ku bo yunan, bin ku bo famia, pasa un ratu plasentero esei ku nos. Te ki ora e ta, Joshua? E ta dies or di mainta te kuater or djatardi. Dus nos ta invitá abo tambe pa bini pa asina bo tambe por wak tur lokual ku nan a prepará. Na momento ku abo ta bai biaha, bo ta wak e parti aviashon, su historia shen aña na Aruba kon esaki a kuminsá, e airportnan ku tawata tin eksistente, bo ta wak e promé avionnan ku a yega Aruba di unda nan a bini. Tur esaki ta parti di historia ku nos ta selebrá na Aruba e aña aki. Hopi danki na Marilu, hopi danki Joshua pa asina aki duna nos un bista chikito di tur lokual ku abo tin tene kuenta kuné Pa hasi e proseso ora bo ta bai fakansi mas plasentero, mas lihé, ku asina ei abo no tin niun doli kabes na momento ku bo ta lagando e doli kabes un banda pasobra bo ke bai fakansi. Nos ta gradisí tur esnan ku a yuda nos awe pa e parti di transmishon aki, nos kolega Manolo, pero nos ta bai di biaha pa asina aki nos sigui ku mas den nos mainta, nos ta bai pa Balans di Bida, nos sikólogo di kas, i aki rato nos ta bèk for di nos studio prinsipal. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di e hormona leptina. E hormona leptina ta esun hormona ku ta kontrolá i regulá e peso di kada persona. Ta resultá ku ora bo ta kombiná di lokual ta e kontrol di di e leptina i alaves e kortisol ku nos tin hopi dia papiando riba djele, ta resultá ku e hormona aki, e kombinashon di nos dos, di di e dosnan aki ta hasi un un e ta hasi algo indirektamente den bo sistema. Kiko ta pasa? Ku n'e momento ku bo tin e kortisol halto, e nivel di glukosa ta hasi ku ta baha i ta mantené e e kambionan inmediatamente. Entonces mi ta bai splika poko poko pa boso por komprondé. Tu bo ta wak ku hopi hendenan ku ta den un konstante strès, bo ta wak kon nan por maria òf nan ta den un konstante strès, nan tin e kortisol halto i nan tambe tin peso halto, ta resultá ku e kombinashon di nan dos por trese un konsekuensia despues. I ta resultá ku e leptina ta esun ku ta regulá e apetito di nos ku nos ta kome, esunnan ku ta gusta kome hopi, òf e proseso ku ta kima e vèt. Pero ora e ta kombiná den lokual ta e kòrtisòl ta haltu, e leptina no tin e funshonamentu korekto manera mester ta. Dus ora bo ta den hopi stress, e posibilidat di baha peso ta ménos posibel. Dus tene na kuenta esei i bo salud ta den riesgo konstante n'e momento ku bo ta bezig mentalmente trahando e parti mental, e cortisol, e stress i konhuntamente ku e hormona leptina. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y nos ta bek, danki Mitzi pa informacion. Si ta bo ta join nos, esaki ta nos mainta y contento di tin bo hunto cu nos manera cu nos a cuminsa, nos a bay bani aeropuerto y aki rato nos tin mucho mas informacion for di aeropuerto. Pero hunto cu mi, mi tin dos persona cu ta bay combersa un poco cu nos over di cyber security. Bo mester awendia tur kos ta online i hopi biaha mester tene kuenta kon protehá abo ta i kon vulnerabel nos ta na kas di ta konektá internashonal òf laga nos pone mundialmente. Huntu ku mi mi tin Martijn i tambe Francis. Bon dia guys. Nan ta di e kompania Successfully. Hi Martijn. Hallo, goedemorgen. Zullen we zeggen, goedemorgen. Goedemorgen, bon dia. Maria. Bon dia. Martijn, vertel me iets over dit bedrijf Successfully. Successfully is van oorspronkelijk een Nederlands bedrijf, gevestigd in Haarlem in 2010. Inmiddels is het daar met 6 vestigingen landelijk gevestigd. En sinds 2013 zijn we ook lokaal gevestigd op Aruba, 2015 Curaçao en 2018 op Bonaire. En wij zijn een I C T-bedrijf die bedrijven adviseert over technologie, hoe ze dat het best kunnen gebruiken op een veilige manier. We ondersteunen daarbij bedrijven vanuit een adviserende rol, maar ook technisch. En de laatste jaren zijn we vooral heel erg gericht op cybersecurity, om ervoor te zorgen dat bedrijven hun bedrijfsinformatie op een juiste wijze beveiligen. En ervoor Maar zorgen. hoe belangrijk is dat eigenlijk? Eigenlijk is het altijd al belangrijk geweest. Alleen 15 jaar, 20 jaar geleden waren we niet gewend om vanuit huis te werken. Hadden we wel een telefoon, maar daar stond geen er stonden geen bedrijfsgegevens op. En de afgelopen jaren is dat eigenlijk door de verdere digitalisering in een rap tempo veranderd. En daardoor staat bedrijfsdata niet alleen op een server op locatie, maar staat dat ook vaak op een telefoon of op een laptop of op een tablet. Steeds meer bedrijven hebben de mogelijkheid om vanuit huis ook te kunnen werken of onderweg. Ja, je bent al continu bezig. Continu. Dus, de afgelopen jaren is het steeds belangrijker geworden en speelt het ook als vraagstuk binnen een organisatie. Hoe zorg ik ervoor dat de bedrijfsinformatie veilig is? En daar adviseren wij bedrijven over en we helpen ze ook om ervoor te zorgen dat ze de juiste maatregelen technologisch treffen om ervoor te zorgen dat die informatie veilig toegankelijk is. Ja. Als ik jou hoor praten, dan we praten over bedrijven op grootschalig. Hoe kunnen wij als particulier ook onze centrum, dus onze computer die wij thuis hebben, die we normaal gebruiken, ook kunnen beschermen tegen diefstallen van verschillende informatie? Ik krijg die vraag vaker, of wij krijgen dat als vraag vaker. En ik vergelijk dat eigenlijk ook met online banking. Ja, wij doen veel online banking. We doen veel online banking en we zijn gewend om een token te gebruiken waarmee de toegang tot onze online banking een stuk veiliger is. Dus naast een username en naast een password hebben we ook dat tokentje voor die extra verificatie. En die extra verificatie kun je ook toepassen op je Apple-account of op je Microsoft-account of op je Google-account. En dat is eigenlijk al een hele goede stap in de juiste richting om ervoor te zorgen dat je ook als particulier Ik veilig denk, bent. veel mensen denken, het is te veel werk, we moeten zoveel paswoord en schrijven, doordat ik mijn informatie begrijp. Dus het is belangrijk om je dat te doen. Ja, het is toch wel belangrijk. In ieder geval, als je er zeker van wil zijn dat kwaadwillende personen moeilijk toegang kunnen krijgen tot jouw account. Dus hoe belangrijker je het zelf vindt, Hoe, hoe belangrijker je het ook gaat vinden om ervoor te zorgen dat je je account op de juiste wijze beveiligt. We praten nu over bankieren. Hè? Dat we hebben allemaal een app dat wij onze rekeningen zelf aan onze hand kunnen controleren en doen. Maar moeten wij niet in rekening stellen dat de bank dat voor ons doet? Die veiligheid. Ik denk dat de, ja, ik denk dat de banken al heel erg veel doen om ervoor te zorgen dat de bedrijfsinformatie of de klantinformatie van een particulier of van een bedrijf aan hun kant op de hoogst mogelijke schaal al veilig is. Maar er is altijd om een particulier of een bedrijf ook toegang te geven, een inlogaccount verstrekt waar zij verder geen invloed op hebben. Als ik mijn gebruikersnaam en mijn wachtwoord op een blaadje opschrijf en ik raak dat kwijt, ja, dan is dat mogelijk voor u om daarop in te kunnen loggen. En daarom is het belangrijk om die two-factor authenticatie aan te zetten, waarmee je mijn gebruikersnaam en wachtwoord zou kunnen hebben, maar toch niet kan inloggen. Dus ik durf het aan dat ik mijn gebruikersnaam en mijn wachtwoord aan u geef, met de garantie dat je er eigenlijk niks mee kan. En daar ben je als gebruiker eigenlijk zelf verantwoordelijk voor. Ja, ja, eigenlijk wel, ja. Laten we even naar Francis. Francis, Bon dia. Bon bini den e parti Dank je. aki, bo ta den e parti den e compania tambe. Si. Kiko ta bo rol den compania? Ami ta e Customer Advisor y Business Support Manager. Mi tin ongeveer 5 aña cu Successfully. Cuminsa como technician, anto m'a crece den e compania durante añanan. E aña aki nos a dicidi pa focus un tiki mas riba cyber security aspect. Nos ta haci diferente evento tur aña pa nos customers nan. E aña aki un biaha mas nos a haci cyber security event cu a tuma luga un par di siman pasa. Por ta ta den noticia un par di caminda. Unda nos eigenlijk focus riba importancia pa tene bo environment safe, kiko bo tin cu haci, con nos por yuda bo como compania. Anto, pesey nos ta akinan awe eigenlijk tambe, y manera pa bisa pa na cas tambe kiko bo ta haci eigenlijk pa tene bo environment safe. Manera Martijn a menciona, bo passwords nan, no usa mesun password dos biaha, no usa 1, 2, 3 pa bo banking password, bo sa. Dus toch bo sa tene na cuenta cu cierto informacion ta valioso, anto hendenan por yega na dje, bo tin 10 florin por ta riba bo bank account, pero 10 florin ta 10 florin, right? Dus e ta fastioso si nan logra yega na bo informacion. Kisas esaki ta un bon tip. Nos cu ta riba computer tin asina hopi programa. Cada programa tin su username y su password. Anto, nos tin asina Asina hopi hopi. password. Ta recomendabel pa tin un password pa tur cos? No, eigenlijk no. Pero bo ta haya cierto tools na manera un password manager cu por yuda bo. Anto e mes ta traha diferente password e ora pa bo, sorry, pa tur bo account nan e ora. Ora bo digo cu ora 10 password, por ehempel, mi ta comprende pa hende por ta un tiki mas grandi, un tiki mas dificil. Ami loke mi ta haci cu mi mama ta mi mes ta traha e password nan pe, mi ta tene nan mi mes. Anto, mi mes ta yude pa login. Eta, mi mama ta hende grandi, tin 80 aña, dus. Pero asina mi ta yude tambe pa su conan ta safe. Anto pues e tambe ta haci online banking, e tambe tin informacion nan valioso, dus e ta haya email, e ta riba WhatsApp, dus zorg pa su telefon tin e bon passcode cu ta esey ta importante. Televidente, nos ta purba di combersa un poco mas basico, muy en particular pa nos tene combersacion cu pa no pensa directamente e compania of e negoshi, pasobra, ja, nan tin e forsa financiero pa ta high, high protected, pero nos como un comun y coriente na cas, importante pa cuida bo conexion cu bo tin online. Anto, ta hopi importante pa tene cuenta cu ne. Pero Martijn, wat is een goede manier, of de beste manier? Weet je, als we online zijn, krijgen we zoveel informatie. Aanbieding. Heleboel aanbieding welke de beste security vorm is. Hoe kunnen we toch van allemaal de beste kiezen dat niet zo duur is? Qua virusscannen bedoel je? Of? Ja, voor virussen en dat je protect voelt. En is het aan te raden dat wij VPN gebruiken? Dus ja, al die soort gadgets dat er zijn. Ik denk dat de, de voornaamste kunst is om het eenvoudig te houden, maar toch goed. Als je een Microsoft systeem gebruikt, zorg er dan voor dat je naast de gebruikersnaam en, wacht, en wachtwoord ook die two-factor authenticatie hebt aanstaan. Zorg ervoor dat de Windows updates en ook van Microsoft Office automatisch geüpdate worden. Maar Apple heeft ook die functionaliteit om naast de gebruikersnaam en een wachtwoord ook two-factor authenticatie aan te zetten. En ook om de Apple computers automatisch up-to-date te laten worden. Ja, een beetje propaganda voor Apple hoor. Ik ben Ja. Apple-fan. Google. Maar ja, Google. nee, ik doe maar Maar een eigenlijk, grapje, de, hoor. eigenlijk de Big Fours, Microsoft, Apple, Google, Amazon, Amazon, ja. die hebben eigenlijk alle vier de mogelijkheid om op een veilige wijze hun systemen te gebruiken. Maar er zijn een aantal basis ja, vereisten waar je eigenlijk aan moet voldoen om zo'n systeem veilig te kunnen gebruiken. En voor alle vier geldt eigenlijk dat het up-to-date houden van je systeem en naast de gebruikersnaam en wachtwoord dus ook die extra authenticatie, two-factor authentication, om dat aan te hebben staan. En dat zijn eigenlijk de twee basisprincipes, ongeacht van welk systeem je gebruik Je maakt. gebruikt. Apple of Microsoft, Google of Amazon, maakt niet zo gek veel uit. Ja, Maar dat dat is zijn de belangrijk. twee belangrijkste basisprincipes. Ja. I pa dus pa add na loke Martijn ta bisa, e importante tambe pa bo tene bo telefon updated. Paso hopi nos ta update computer, anto net telefon bo no ta hasi nada kuné, bo tin miedo di update, anto esei tambe a bira hopi vulnerabel awendia. Dus Ta nan por recomendabel pa hasi automatico? Si. Laga computer, Bon. laga telefon mes update automatic? E ta hasi automaticamente si bo ta charge tur dia. Si ta un iPhone, e lo hasi automaticamente, pero e ta importante si pa bo double check ku e ta updated, ku tin e version mas nobo instala riba dje. Tin biaha bo ta e kies, bo ta kies pa update automatic of bo ta kies pa bo mes update. Ke men ta recomendabel pa hasi automatico. Si, automatico sigur y si bo no ta sigur ku ta automatico, click riba e boton ku ta bisa check update, wak si tur kos ta updated. Por ta hasi algo ku bo ta hasi kada 2 siman of 3 siman pa tene bo computer safe. Als bedrijf wil je het wel wat vaker reguleren. Si, juist. Dus als particulier je telefoon, Android of Apple of Microsoft, inderdaad, wat Francis zegt, vaak even controleren of dat er niet een update beschikbaar is. Voor bedrijven zijn daar hele mooie toepassingen voor, waarmee wij bijvoorbeeld op een gereguleerde wijze alle servers en alle computers op locatie of in de cloud op een gecontroleerde wijze up-to-date kunnen houden. En dat we ook een rapport kunnen overhandigen. Is, als laatste vraag, is cloud een goede manier om je spullen te bewaren? Qua veiligheid, jazeker. Jazeker? Alleen dat het veilig is, maakt het niet altijd mogelijk voor een bedrijf om ook gebruik te maken van de cloud. Dus wat wij bijvoorbeeld doen, is dat we echt bedrijfsspecifiek kijken, wat is de beste oplossing? En soms is het antwoord op die vraag een server op locatie. Soms is het antwoord op die vraag cloud of een Ja, combinatie nou, ik, ervan. ik zit in die ding, doen of niet doen. Ik heb bijvoorbeeld een aparte harddisk dat ik al mijn spullen daarin bewaar. Maar op een gegeven moment is die harddisk ook vol. Is vol. En ja. dan zeg je, ah ja, zul ik jou trusten, vertrouwen dat ik mijn dingen in de cloud bewaar? Vertrouw je een bank je saldo toe? Oké. Ja, het is echt wel veilig. Ja, Is het is Ja, echt het wel is wel veilig. veilig. Als je gebruik maakt van Microsoft bijvoorbeeld, Microsoft Cloud, ja, dat is echt wel veilig. Dat is veilig. Ja, dat hoor ik wel. Ami, ami lo duna konseho pa si bo ta bai den cloud, usa servisionan ku bo konosé. No bai usa un servisio ku bo wak un ad riba Google ku ta bisa mi tin 1 terabyte di free space, click nan pa $2, anto bo ta hinka bo data den dje. Usa servisionan di Amazon, di Apple, servisionan di Google, nos ta preferá Microsoft di mes. Pero usa servisionan ku ta konosí, ora bo ta sigur ku bo informashon ta safe tambe. Hopi importante, zeker. Guys, Martijn, hartelijk bedankt. En Graag hoop gedaan. dat ik je een keer weer kunnen zien hier, dat we erover kunnen praten. Want het is altijd belangrijk om deze kleine informaties door te geven. Leuk, dankjewel. Leuk Masha om dank jou te kennen. Francis, Un plaser. No, danki na boso pa e espasio. Nos ta masha agradecido mes y ya. Cada tiki ta yuda. Sí, cada tiki ta yuda. Informacion ta importante, manera nan ta bisa si bo no ta informa bo ta haci fout cu bo no bo no sa. Spero cu nos por a duna un tiki informacion over di esey. Sí. Ami sigur. Hopi bon. Sali for di duda, no duda. Bo tin seguridad na bo na bo alcance, haci uso di nan manera cu nan a duna recomendacion. Wak bon prome ken ta esun cu ta mandando bo informacion pa bo haci uso di dje. Haci un tiki research, e ta masha easy awendia. Google, bo ta google tur informacion. Awendia hasta AI bo por pidi, hey, give me the best. Give you the best. Nos ta back despues di e break aki cu mucho mas. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifica despedí di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Pa e pase un bes mas for di airport awe cu nos ta acompañando bo den nos mainta. Nos tambe ta prepara tur esnan cu ta bay prepara un djis aki pa subi avion, otronan cu ya ta den proceso pa bay subi avion pasobra nan ta bay cu vakantie merecidamente, vooral nos muchanan tambe cu ta biaha cu famia. Nos kier pa e proceso aki cana suabe. Manera un rato pasa ya nos a mustra bo y indica bo tambe kico tur bo tin cu haci prome cu bo subi avion, papelnan necesario, e check-insnan, pero tambe parti seguridad. Awo ki ta ora pa nos konta bo ku ora bo ta bin tempran tambe, bo tin posibilidat di disfrutá di tur lokual ku ta e lugánan ku tin ki den, den airport. Sí, nos tin asina hopi kos ku bo por hasi ora ku bo bin tempran pa ful famia. Señora Rina, danki pa kompañá mi. Aki rato nos ta kombersá ku Marilyn tambe. Marilyn tambe nos ta dun'é un danki pasobra awe danki na nan nos ta kinana pa hasi esaki posibel pa duna bosonan informashon valioso. Señora Rina, importante ta ku ora nos bin ki den, Nos por cumpra last minute shoppingsan tambe last minute kono cu nos ta bay tin mester? Claro cu si. Bin trempan pa bo pasa manera mi coleganan anterior a bisa, pasa trempan, bo ta safe pa bo pasa y bo por cumpra, bo por shop bo ultimo konan cu bo por a lubida den tur bo stress. Tin, si bo ta biaha ku muchanan, nos tin nos lugánan di toys, bo a lubidá bo perfume, bo por pasa bo make-up, bo perfume, regalitosnan, bo por pasa trankil i bai na nos gate areanan, dependé ki banda bo ta bai, merikano òf e parti internashonal, i tambe bo ta dal bo breakfast trankilo, riba un rust i sinta wara bo avion pa bo fakansi. E ta importante tambe ku nos tin pèsnan speshal tambe? Sigur ku si. Nos tin nos VIP ku bo por pasa tambe si bo ke bai mas trankilo, bo por drenta nos VIP. Tin un priority pass ku bo drenta i bo ta paga na e entrada mes e ora bo ta bo ta mas trankilo tambe i den den nos VIP. I esaki bo por apliké kinan mes na airport bo ta haña? Korekto, na airport mes nos tin un na gate ocho i un na gate dos. Esaki ta importante pasobra ora bo bini bo tin ainda posibilidad di atrobe desayuna si esaki no ta ta posibel of come algo of bebe un koffie si bo ta desea e muchanan tambe si ainda bo kier cumpra algo pa nan pa nan hiba of pa esnan cu bo ta bay bishita tambe so kisas bo ta bay vakantie pero bo ta keda na familiar conocirnan bo kier hiba un regalito tambe ta posibel. Si. Korekto, dus nos tin di tur kos den nos concession area, prome ku bo subi pa bai na gate, pasa tur e kone, nos tin nos bon kòfinan, nos tin nos breakfastnan ku bo por pasa trankilamente sin preokupashon. Fantástiko, danki señora Rina y nos ta kombersá ku Marilyn. Marilyn ta marketing y branding specialist tambe aki na na airport. Marilyn ta hopi importante ku bosonan ta keda trese na konosementu di e públiko tur informashon balioso na kinan y nos lo bai trese esaki mas den transkurso di simannan ku ta bin tambe pasobra e temporada mas dushi ku hopi famianan ta tuma un break bai huntu bai disfrutá di fakansi ta den porta y bo tin ku pasa kinan dor di airport pa asina bo por biaha bai otro paisnan y e ta importante tambe ku nos ta keda enfoká riba e parti edukashon, e parti konosementu di lokual ku ta e parti aviashon. Anto nos expo ku nos ta bai tin djadumingu awor no solamente ta unu bunita ku ful famia por bai disfrutá di esaki, pero boso nan hasi un kampaña ekselente na skolnan básiko pa muchanan por partisipá den esaki i konosé parti di Aruba su aviashon di shen aña di existensia. Marilyn, danki pa kompañá mi mainta. Bon dia Xiomara, danki pa e invitacion. Si, manera cu Xiomara bisa, e aña aki Aruba ta celebrando shen aña di aviacion. Esey ta shen aña cu e prome avion a land den Paardenbaai. Esaki ta riba diesocho di augustus benidero cu ta nos lo ta cumpliendo e shen aña. Esaki ta un parti hopi importante di e historia di Aruba y tambe pa e mundo di aviacion. Pues como parti di esaki nos tin diferente actividadnan cu nos ta haciendo Yegando na e fecha y un di nan cu a pasa caba ta nos Aruba Airport hunto cu nos Wings of Hope Runway Run unda cu shen participante ya shen un number simbolico tambe na e celebracion por a disfruta di un runway run riba nos pista di airport. Esaki ta un evento unico. Y e weekend aki des djadumingo awo dos di juli di dies or pa cuater nos ta invita tur hende cu ta interesa den e mundo di aviacion, famia bin pasa un dia hunto cu bo famia aki nanan riba e airside di Aruba Airport, des e lo ta na e aeropuerto priva. Y tambe como parti di e dia aki nos a hunto cu Aruba Tourism Authority su su ban serio nos a organisa of nos a organisa un A bisa un ban celebra shen aña di aviacion kleur contest, dus un kleurwedstrijd y tambe un idea ta pa muchanan di e scol tambe por traha un avion di materialnan recicla. Dus e idea di esaki ta cu hunto cu Buki di Pret a distribui tekenplaatjes y cu instruccionnan pa e muchanan cu ta inclui tambe e historia di aviacion, dus ta conta e historia, ta bay tin weganan na e otro banda di e pagina tin word puzzles, dus esaki tur instruccion ta riba e papelnan cu nan a haya na scol como parti di e pakete di buki pret, anto pa e muchanan di klas een, twee en drie di e basisschool nan por Kleur e tekening, trese hunto ku nan dia di e expo, entreg'é na e booth di Ban Serio i akinan nan ta haya un ticket pa nan yena nan nòmber i nan informashon pa asina bai den un tómbola pa partisipá i gana diferente premionan manera gadgets, nos tin flight classes, dus hopi premionan interesante pa e muchanan i tambe pa e muchanan di bovenbasis, dus esta vierde, vijfde, zesde. Nos tin un contest unda cu bo tin cu forma bo grupo di minimo cinco pero maximo dies mucha y asina traha bo avion di materialnan recicla segun e dimensionnan cu ta wordo instrui riba e papel cu nan a ricibi y trece esaki hunto cu bo bo nomber, fam etc. Dia di e expo y entrega na e booth di Ban Serio y tambe bo ta participa pa gana diferente premionan. Hopi bunito ku boso nan hasi esaki huntamente ku Aruba Tourism Authority tambe su kampaña. Esaki ta un kampaña tambe pa nos konsientisá riba e parti di edukashon ku ta nos historia, parti di lokual ku ta e aviashon ta algu hopi bunita ku muchanan ta wak ku shen aña pasá kaba nos a haya e promé bishita di nos avionnan akinan na Aruba. Marilyn hopi hopi danki. Nos ta gradesí abo ku señora Rina pa asina aki un rato kompartí ku nos for di airport Almain ta kaba ku nos ta kinana Ku nos ta duna bo tur instrukshonnan kiko bo tin tene kuenta kuné, check-ins en security etc. Pero tur esaki pa hasi e proseso na momento di biaha mas fásil i mas plasentero tambe. Ku e proseso di bishitá airport ta bira unu plasentero. Hopi danki Marlene. Di nada. Danki pa e invitashon. Sigur ku si. Nos ta kontento pa asina awe nos por a duna bo un tiki di lokual ku ta informashon valioso ku abo mester tene kuenta ku esakinan pa hasiel e fásil, smooth, shana. Den transcurso di e simannan aki nos ta planifica pa asina nos por haci esaki mas amplio pa trece na conocimento kico tur airport su servicio t'ey pa duna e pasahero na momento cu e ta dicidi cu nos ta bay tuma un break rato, nos ta bay of sea pa trabao, nos tin cu bay biaha, nos tin cu tene cuenta cu hopi factornan. Pa ora aki nos tin pasa pa nos colega den fitness, Rosetna, aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Bon dia, welcome un dia mas den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situa na Dakota Shopping Paradise. Awe nos ta den mi studio y mi ta bay mustra boso algun movishon of eigenlijk stretches cu bo por haci na cas. Y esaki ta special atrobe pa nos adulto mayor. Pa e por move, pa boso por move un tiki mas simpel, tòg hasi esaki. Pasobra ta importantísimo ku si por ta bo no por ègt move hopi, pa bo at least stretch e man, stretch e pia. Bo sa kon? Pasobra esei ta bai yuda bo tambe ku sirkulashon. Sirkulashon di sanger, pasobra esei ta importante pa nos por funshoná bon, pa e kurpa tambe por funshoná bon i asina evitá pa nos tin ku bira malo. Yes? Dus mi ta bay mustra bosnan algun simple stretches. Bo ta busca un stoel, anto aki mi ke para kiet un rato pa e stoel. So, ora cu bo ta bay haci movishon riba e stoel, e mester ta un stoel cu no tin man. Dus un stoel cu tin ruimte, como un espacio cu bo por bira. Awor con nos ta sinta, mi ta mustr'e di banda. Dus bo ta bay sinta pero no hala bo curpa full patras, vooral ora nos ta haciendo e stretch purba di ta ongeveer Na punta, asina, e pianan mester por ta 90 grado, dus evita p'e ta un stul mucho abou. Dus e mester ta ku bo por sinta konfortabel, ku bo por dobla bo pia 90 grado. Ok? Importantísimo. Ora nos sinta, nos no ta sinta asina, sino nos ta hisa e pecho ariba. Esaki ta algu ku bo por apliká tur momento, pa tur hende eigenlijk. Ora bo ta sinti bo cansá, hopi bia automatico bo ta sinta asina aki. Bo ken tiki energy, djis hala rosea, hisa e pecho ariba, exhale. Yes, y bo ta sinta. Esaki ta duna bo mas energy y e ta bon, e ta yuda bo pa bo postura. Ok, awor pa e stretchesnan cu nos ta bay haci, importantisimo, bo ta bay sinta. Yes. Ok, nos ta bai ke mannan ariba, pianan huntu, reach up. Awor bo ta bai hasi komo si fuera bo ta bai kue algu riba e kasha riba, no? Dus hisa e mannan mas ariba ku bo por. Tin ora e ta bai fásil, pero mas nos traine, mas mihó. Ok, bo ta bai ke man ariba, stretch up. Kuater mas, tres mas, bo ta bai kue algu riba e kashi i ata el a kai. Pero nos no ta bai ke man abou, e man ta keda ariba i bo ta bai wak unda el a bai. Wak direkshon di bo pia i asina tambe bo ta stretch e garganta. Very good. Ok, nos ta bolbe bin ariba i awor e mannan ta bin na banda. Exhale out. E man aki Nos ta stretch. Bo por tene na e stoel y bo ta bay te caminda bo ta sinti cu bo por. So si ta aki, perfecto. Pero si bo por bay un tiki mas, bo ta bay un tiki mas abou. Hala rosea constantemente, exhale out. Un bes mas, inhale and exhale. Y mescos nos ta bay e otro banda. Hala rosea den y ora bo exhale e otro man ta bin ariba y nos ta stretch. No ta mak uit si ta links of rechts bo ta bai, importante ku bo ta stretch e brasa. Mas afó, i si ta aki tambe, no problem. Ok, i nos ta bin bek ariba, trese tur dos man ariba, reach up i lag'e bai. Very good. Ok, un otro manera tambe ku nos por stretch vooral e lomba, si bai poko poko, bo ta bai ku bo mannan ariba i bo ta bai pone un man riba e rudia e otro riba e stul. Bo ta stretch patras, bo ta wak patras, hala rosea den i exhale. I meskos bo ta bai atrobe ku e mannan ariba, hala rosea den, mannan ta bai ariba i nos ta bai e otro banda. Y nos ta bin ariba ke mannan. Very good. Stretcha mas ariba, wak abou atrobe. Pone e mannan huntu y bai ariba. Y purba keda un rato asina den e pose aki. Hala rosea den, bo mag sera bo wowo. Hala rosea den y exhale e mannan ta bin mei mei. Akinan. Trece nan huntu. I aki bo ta krusa i pusha e man afó. I si bo ke, bo ta bai ku bo kabes tambe. I asina tambe bo ta stretch e nek. Hala rosea aden i exhale. I bin bek ariba i na banda. Very good. Trese mannan huntu. Awoki bo ta bai ke man patras, pecho dilanti. Very good. I again, mannan huntu. Trese e planti mannan huntu. Trese na bo kurason. I nos ta bai kuné ariba. I laga bai, exhale. I esei ta. Simpel, simpel. Asina bo hasi un stretch. Bo por hasi esaki mainta, ora ku bo lanta. Pero tambe anochi, promé ku bo ta bai drumi, sinta hasi bo stretches. Importante. Kòrda bon, move mas pa no stress ménos, ok? Felis dia! Danki Rosetna pa e ehersisio djawe dje ora mi ta rèk ta rèk nos ta rèk nos ta keda rèk te bai òf. Masha masha danki semper ta importante pa bo tene kuenta ku stretchmento ora bo lanta mainta bo ta rèk tòg Custuma haci esaki y bo ta sinti bo hopi bon. Nos ta bay continua awe conversando awe meinta cu Geraldine cu ta hunto cu nos di Nine Lives. Un biaha mas ta cu nos. Nos ta acorda algun siman atras ta tin un oportunidad pa adopt a cat or a dog. Correcto, bon dia. Y mi a comprende e pushinan a bira demasiado. Correctamente, den e ultimo dos lunanan aki el a gewoon subi E kantidat di pushi ku nan ta dump riba kaya a bira hopi haltu i nos a yega un momento ku nos a yega nos maximum capacity, ke men awor aki nos ègt a pone un stop te ongeveer sèptèmber, fin di sèptèmber, pa nos por baha e kantidat di pushinan ku nos tin den nos fundashon. Nan ta trese nan serka bosonan òf nan ta benta nan riba kaya? Bosonan ta haña nan? Kon kon esei ta bai? Tin di nan, nan ta trese na fundashon. Tin di nan, nan ta gewoon pasobra nos tin colony cats varios kaminda rònt di Aruba ku nan ta e pushinan ta sterilisá dor di nos kastrá. Anto tur dia nos tin volunteersnan ku ta bai nan ta bai duna nan kuminda i awa tur dia. Anto kiko ta pasa dor ku hendenan mi ta kere nan ta wak tin hopi pushi ei banda nos ta haña kaha kaha di pushi gedump mene awor aki mes mi tin dos foster ta bezig ta bottle feed ke men around the clock kuatro pushi di kuatro siman bieu anto tres pushi di dos siman bieu. I tambe nos ta haña kittens, nos ta haña mama. E ultimo ku nos a haña ta mama ku e kittensnan den kaha será ku danki Dios nan a survive pasobra nan ta sera e kaha tepe anto nan ta lubi. Ser'é tepe tambe, lubidá ku tin bida den nan. Exactamente. Pero anto yori kiko nos a hasi? Nos ta koi nan, nos ta trese nan fundashon, nan ta bai vet i ya despues nos ta kuida nan ke asina. Kon a bai ku e bia pasá ku nos bosan tabata akinan serka nos, nos a kombersá over di e dia ku ta tin un oportunidat pa bai adoptá uno. Kon a bai ku e dia ei? E dia ei el a bai hopi bon. Nos a adoptá ocho pushi, di kual di e ocho pushinan ta tres adulto. Anto pa nos komo fundashon ora ku un hende adoptá un pushi adulto e ta hopi hopi importante pa nos pasobra normalmente nos tin mene awor aki nos tin Nori e tin cuatro aña caba cu nos den e big catio y te ainda e ta warando adopcion ke men pa nos pasobra kittens tur hende ke kittens bo mes sa nan ta tuti nan ta hunga pero adult cats hopi biaha nan ta keda hopi tempo te cu un hende ta bin namora di nan anto yora e ta bay cu nan. Pero e ta e ta e tin un ventaha di bai ku un un kitten, dus ku un chikito, en bes di bai ku un grandi. Mi ta kere ku e famia tambe ta pensa esei. Kiko bo ta sinti ku ya ku nan bin ku un grandi, kisas si ta bai fe kas, un chikito ainda bo por kuid'é mas, el a keda kustumá na kas. Kon lihé e e adaptashonnan aki ta bai? Bo sa ku eigenlijk no, pasobra un pushi adulto ora ku bo Mene ora bo ta verhuis. Bo ta bai ku nele, e ta loke bo mester zòrg ta por lo ménos un pa dos luna e ta será den kas. Ke men no bai pafó ku su katebak. Una bes ku e tin e holó di e lugá ke asina nan, e no ta bai mas. Pasobra ya el a kustumá kaba, pero al ménos bo mester zòrg por lo ménos pa un pa dos luna ku e ta será paden. Ku esei ta ke sa ku esaki ta mi hogar ku mi no mag di bai yon kaminda mas. Ami mi ta rekomendá mas tantu pasobra tin biaha mas tantu hende grandi ta bin anto nan ke adoptá pushi. Mi no ta rekomendá kittens pasobra tin di nan ta nan ta diabetes bo sa anto pushi chikito nan ta huña nan pia asina. Anto e ora ei den e kaso ei anos ta rekomendá Pushi ya adulto, pasobra un pushi adulto e ta buska amor, e ta bin drumi bani bo, bo ta karisi'e, pero ya el a pasa e fase kaba di bula, di kore, di bin huña bo, di morde bo, kesinan. Anto e ora ei esei nos ta haña hopi, mas tantu hendenan di edat ta bin, anto nan ke un pushi trankil komo kompaña, pero ku no ta hasi mucho daño, ban pone asina. Ah, ta interesante esaki ta. Awo hendenan ku ta pensa mi tin un pushi grandi kaba, anto mi ta trese un chikito na kas. Nan ta bai bringa, e ta bai ta bira komodo p'e. Kon e proseso aki ta bai? Ok, normalmente e ta bai tuma di un pa dos siman. Un pa dos siman pa e kustuma? Si. Pakiko? Mene, ora ku nos ta haña kittens òf pushi adulto, Nos ta hinka nan den e katiosnan. Hopi hende ta puntra nos kon nan ta bai bon ku otro. Di promé pa dos siman nan ta hes otro, hera nan ta bringa ku otro, pero a la final bo ta laga nan ei den. Nan ta kustumá, un ta kustumá ku otro te ku despues nan ta drumi bani otro, nan ta lembe otro ke asinan e ta normal. Pero e ta un proseso. E ta meskos ku ora bo ta trese un kachó, un puppy, pa un kachó adulto. Lógicamente tambe e ta bai, e ta un proceso di, bo sa, laga nan custumá cu otro kesinan. Pero ta importante pa bo laga nan hunto sí, no tene nan separá. No, paso si bo pone nan separá e ta bai bira pió. Mene, anos den e caso aki kiko nos ta hasi, nos tin crates chikito, wire crates chikito, anto e catio ta grandi, nos ta hinka e pushi chikitonan den e wire crate, hink'e den e catio. Ke men Prome instante e pushi no por yega na dje, pero si e por holé, nan ta hes otro, esun ta tira e pata pa dal-e, kesina. Pero ya despues e ta kustumá ku hey, e ta akinan, e ta akinan, akinan. Anto yora despues nos ta habri e wire crate, ban bisa despues di kuatro dia nos ta habri e wire crate, yora ey, si, pasobra ya el a kustumá ke ta einan ku. Mi por bisa bo, tin di nan ta dura te dos siman si, pasobra tin di nan, vooral dos adulto, nan ta keda mene, ami ta e bòs, ami ta e bòs, ami ta e bòs. Abo bin den mi teritorio. Exacto, corecto. Pero a la final nan, nan ta custuma cu otro. Interesante esaki ta, pasobra hopi hende kisas nan tin un pushi caba na cas, anto nan tin, bo sa, duda di busca uno mas, con esey lo bay comporta su. Tambe lo mi recomenda, normalmente ban bisa si bo tin un pushi homber, No buska un pushi hòmber, buska un pushi muhé. Pasobra esei tambe ta tin ke ber ku e karakter. Pasobra ya e hòmber e ta marka teritorio, anto ku un otro hòmber e ta bai ta, no imposibel, pero e ta bai ta fasioso. Òf si bo tin un pushi muhé, buska un pushi hòmber. Ke men nèt e kontrario di dje. E ta bai ta mas kalmo i mas lihí nan ta kustumá ku otro. Hopi bon. Awor, e weekend aki ta bai tin oportunidad pa adopta atrobe? Sí. Djasabra awor, un di juli, na Yaburibari ocho B, na nos Fundacion Nine Lives, nos ta bai tin un koffiemorgen, ke men ora ku e hendenan yega pa adopt kittens, nan ta haña un koffie i un un brownie di kortesia. I alabes si nan ke kumpra bolo, tin diferente kos dushi ke si nan, nan por kumpra i mientras tanto nan ta wak e kittensnan ku nos tin, ku ta basta, nos tin kittens, nos tin junior cats i nos tin adult cats. E junior cats ke e adult catsnan nan ta stelisá kastrá kaba. Nan ta full kastrá, kla pa bai. Kla pa bai. I ta kosta algu pa esei no? E adoption fee ta shen florin. Esei ta inkluí stelisashon di e pushi, microchip e deworming i fuera ku e pushi ta haña frontline pa fleas. Hopi importante. E hendenan ku tin pushi e rekomendashon ta pa esaki, pa e purga ke esei nan? Si, mene monthly ke men pa luna mene na fundashon i mi pushinan personalmente nos ta kumpra Frontline, tin diferente, tin Stronghold, Frontline na vet, anto bo ta hunt'é patras di e nek, esei ta zòrg pa un luna bo no ta e pushi no ta bai tin flis nada kesei nada ni ku e por yena bo kas pasobra bo mes a purga e por yena bo kas ke men i ora e ta zòrg pa bo bo kas ta limpi tambe i e pushi ku klaro ku no tin pasobra e purganan ta baha nan nivel di sanger tambe no ke men esei tambe ta importante pa tene kuenta kuné. Si hopi importante. Sí, sí. I pushi, generalmente pushi ta un animal hopi, hopi limpi. Sí. Kompará ku kachó, sí. Pushi ta, si bo pone un kattenbak ta ei den e ta bai hasi su nesesidatnan i bo no ta hañ'el manera tur kaminda ke asina. E ta un pushi ta un bestia hopi limpi. Ya, fantástiko. Ke men e ora nos kier a invitá tur hende, no lubidá e fin di siman aki ta oportunidat pa bai atrobe. Tin kuantu bo bisa mi? Tresshenti? Awoki nos tin 326 pushi den fundashon ku Nightlife ta take care. Treshenti? 26. 26 pushi. Anto boso tin un nòmber pa kada un di nan? Klaro. Kon boso kòrda? Nos sistema ta mene kada katio òf kada wire crate nos tin un un ID card. Anto kada pushi ku bin ke men pasobra pa nos tambe tin biaha nan ta yama nos, hey mi ke adoptá Albo. Ami ta mende, ok, Albo, am señora por warda mi un rato mi check de. Cuatro, den cua di hockey nan Albo ta. Exacto, correcto. Paso dor. Pero ora cu nan bay cu e, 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 nan ta bay cu e nomber, e ta keda cu e nomber, of nan ta bisa, ok, mi ta duna un animal, mi nomber cu ama gusta. Nan ta riba e adoption letter, paso nan mester firma un adoption letter. Esey ta hopi importante paso ban bisa ora cu, paso tin hende y ligi pasa hopi, ku nan ta, no, mi no ke e pushi mas. Anto yori e riba e adoption letter ta bisa ku nan mester trese e pushi bek ke esei-nan pa nos, fundashon ta tum'el bek. Anto yora e nan ta bai, anto yori mi ta puntra nan kon e pushi ta ta yama dia ku bo adopt'é. Pasobra nan ta free pa kambia e pushi su Ah, e ta free pa kambia. Si. E ta oke, e pushi ta ta oke ke Si, pasobra bo mes a pushi meskos akinan ami semper ta hasi wega. Nos tin pushi ku nos ta manda Hulanda i nos tin pushi ku ta manda Boston, Merka. Nos ta bisa mene, zodra ku e yega na Boston, ya e ta papia ingles kaba pasobra e ta komprondé. Òf zodra ku nos mand'el e Hulanda, ke men pushi ta kon ku bo yam'é, e ta bin, basta ku bo dun'é su kuminda ku su trit ku su awa, e ta felis. Ke men ta bisa ku nan ta tende na e nòmber ei. No, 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 no. E hopi hende ta pensa asei. No, no, no. Anan ta p'e kuminda. E importante ta e kuminda. Interesante. Kon hopi, kon hopi biaha un, un pushi mester kome pa dia? Ok, un pushi adulto ta un bes pa dia. Un bes pa dia. Ke men no ta kuestion di, na kas nos tin, anto pero henter dia e, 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 bo ta, nan mes ta para miau bo, no? Ey, bashí. Anto kittens ta tres biaha pa dia. Ke men mainta, mèrdia i atardi. Pakiko pushi adulto un biaha pa dia? Pasobra una bes ku si nan no ta kastrá sterlisá, nan ta bai keda pidi pa kuminda. Pero una bes ku bo sterlisá kastra nan, ta un bes, pasobra si nan bo bo no ligi wak mene pushinan gordo. Overweight. Esakto, pasobra e hormonnan ya no ta traha, ke men dor di esei ta un biaha pa dia. Un bia pa dia. Recomendá p'esei pa bo hasi esei, no constantemente. Exacto. I nan ta keda pidi. No, bo por dun'é treats sí. Mene nan ta bende e party mix treats nan pa cats. Bo ta duna nan un tiki, pero cuminda, cuminda mes ta un bes pa dia. Hopi, hopi hende duna hopi corals. E ta ke ta, e ta un bon of bo tin cu duna nan cuminda moli tambe? Bo sa, Cuminda moli ta bon, pero bo mester watch out, mene ora cu cuminda moli ta duna pushi diaree of e ta bay af moli. Anto bese mene anos na fundacion ta dry food. Paso nos, ora bo nos asina hopi pushi no ta cumbini nos pa nos haya pushinan cu tin diaree paso e ta cost nos cat litter, anto esey ta hopi. Ke mene ora y dor di esey anos ta duna nan dry food pasobra normalmente Bleki kuminda ta hasi nan af moli. Hopi bon. Geraldine, hopi hopi danki pa kompartí ku nos un rato atrobe over di un mundo masha bunita, ku ta un mundo pa bo tin un push na kas, un animal sumamente limpi i asina nice pa bo tin. Naturalmente esnan ku ta gusta kachó. tin nan kachó na kas, pero e kachó ta di rekerí hopi mas kuido en prinsipio. Oportunidat ta pa e djasabra aki na Nine Lives, esei ta na Yaburibari Yaburibari, bo por pasa i tin oportunidat pa bo adoptá un pushi, pa asina aki bo tin un bunita maskota na bo kas. Den tur sorti koló bo sa tin. Korektamente, tur sorti koló i grandura. I grandura. Hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Danki Ivan i danki na boso tambe. Nos ta bai den un pausa i nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Ta algo promé ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor, pero sigur tambe rèspèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mai bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Continuando cu mucho mas den nos mainta danki pa acompaña nos ya mainta. Nos ta conversando cu economista Ben Marapen pasobra ta hopi importante nos tira bista riba e situacion economico mundial, e situacion economico na Aruba y e resto di lunanan cu falta ainda pa e aña akinan. Kico tur ta e bo ta bisa pronóstikonan ku ta bai bini, kambionan kisas ku mester tuma lugá, kosnan ku kisas den e parti finansas i ekonomia nos tin ku tene kuenta kuné e próksimo lunanan. Ben, danki pa kompañá. Felis mainta. Danki pa e invitashon. Ben, ban tira un bista riba e parti mundial. Esaki kon e ta, foral ora nos ta lenke ku Aruba? Bon, e loke a ser antisipá i Ta bayendo den direccion ey cu despues di covid casi tur pais a recupera basta bon. Y loke nos ta weta awor aki cu paisnan avansa, Merca, Europa, Japon, tur ta slow down y hasta ta papia di un recesion leve pa e paisnan. E motor di e economia mundial, eigenlijk China, no ta crece manera antes. Prome biaha bo ta weta cu e perspectivanan ta mustra cu India ta bay crece mas cu China. Dus einan bo tin un soort di un competencia entre nan dos, pero mas y mas bo ta weta cu e rol di China como motor di, un di e motornan grandi di economia di mundo ta bayendo atras, esun di India ta creciendo. Rusia ta un di e paisnan cu semper tabata un factor importante, pero e guera cu nan cuminsa a pone yen medida contra nan y bo ta weta cu e rol di Rusia mundialmente ta cabando, of no cabando, birando hopi menos. Pero pa pa dus en general bo por bisa, en breve bo por bisa, economia recura bon, awor ta stabilisa, pero hasta por bay un recesion leve internacionalmente, e economianan cu ta hopi importante pa nos manera Merca, Europa. E nan mi kier a bay. Vooral tambe di e paisnan akinan cu nos ta depende parti turistico. Esey ta importante pa tira bista cu esey nos lo keda tin e cantidad of mihor dicho e danki Dios nos a wak e recuperacion di Aruba vooral e parti turismo a bay hopi bon mes. Pero esaki lo sigui asina Ben? Esey lo kisas lo ta un pronostico lo por continua? No, economia di Aruba ta bon, loke ta loke Splika kaba den pasado ku dor ku nos pais pasa dor di un dal basta pisá, e covid, Aruba su ekonomia krese, pero awor ta bai bèk riba e e trayekto ku tin promé. Ta bai krese pero no manera nos a weta un kresementu asina grandi den 2022. Loke si ta un faktor hopi preokupante internashonalmente tambe ta inflashon. Inflacion ta keda halto, tambe na Aruba. E el a baha un poco, loke nan economista ta yama disinflation, pero e ta gran parti ta e aspecto di prijs di energia. Pero otro productonan manera comestibles e otro, eynan inflacion ta keda halto. E nan mi kier a bai tambe, pa locual cu nos ta wak cambionan cu a tuma lugar recientemente, bo ta wak den producto di importacion etcetera, y tur bo ta bisa e taxnan, e belastingnan cu ta bin riba dje, esaki lo afecta nos akinanan, vooral den e parti di compra? Sí, claro, y bo ta weta yen cos, pari cos positivo tambe ta den dje, un ta frontera cu Venezuela habri, bo ta weta tambe caba cierto productonan Bo por kumpra mas barata kaba. Otro produkto manera dor di e kuminda pa bestianan bira mas barata òf a baha bèk na un nivel manera suppose di ta. Bo ta weta preisnan di por ehemplo webo importá bira hopi mas barata. Un periodo tempu ei e webo lokal tabata hopi mas barata ku esun importá. Awor aki bo ta weta e diferensha ta na fabor di e webonan importá. Dus einan bo ta weta diferente faktornan ta hunga un ròl. Loke ta un faktor si, preis, inflashon ta keda haltu na Aruba. I e nan e semper bo ta haya e diskushon tini ku e kosto di bida ta asina haltu i lokual ku ta entradanan per bo ta bisa famia ta keda abou. I esaki ta keda subi mirando ku e kosto di bida ta unu kostoso na Aruba. Ya, esei ta un faktor hopi importante i un banda bo ta spera ku e sektor komersial por paga un poko mas na e trahadónan, esnan ku ta traha den den sektor privá i pero mester ta kouteloso, Aruba ta karo kaba, mester watch out pa nos no bira muchu karo pa turistanan. Te ainda turistanan ta bisa Aruba ta karo, pero te ainda si nan ta bisa nan ta haya value for nan pa nan plaka, dus balor pa nan plaka, esei ta bon, pero nos no mester overdo it. Den esei mi ta kere ku lo ta bon pa gobièrnu ku ta bezig pa bin ku e henter e diskushon di kobra BBO na frontera i nan ta premirá un 25 mion, lo ta ménos e aña aki pasobra mi ta kere te sèptèmber kisas lo introdusiel. Kada florin i i mi ta komprondé pakiko nan ta kier bin kuné pasobra tin poko ontduiking, poko no basta ontduiking di BBO i asina bo por para esei un poko. Loke si mi tin ku bisa, si komershantenan tin ku paga mas na belasting indirekto ku ta BBO òf loke ekonomista ta yama kostprijsverhogende belastingen, BBO ta un di nan. Dus. Si nan paga extra na BBO, sea ku antes nan no tabata pag'é i awor si, hecho ta keda nan ta bai paga extra i nan tin ku berekené dor na e konsumidor. I e ta bira mas karu awor. E lo bira mas karu, pero nos no ta papia un efekto asina grandi. Loke si ta e por pone un poko stress riba cash flow di sierto kompanianan ku ta bende produktonan. E ta mi ta pensa mas tanto di kompanianan ku no tin un turnover hopi grandi, dus ku nan tin un stock y nan ta bende un, bo sa, esey por pone cu e cash flow di nan lo haya un poco, lo haya un poco mas duro, pero en general mi no ta weta problema den esey. Ben, pa locual cu ta desaroyo nos sa cu esaki tin cu bay man den man vooral a nos cu ta depende di turismo, bo por bisa casi 100%, nos ta depende di esey, ta e unico industria cu nos tini, pero nos ta wak e desaroyo ta bay ta tumando lugar, bo no por evit'é, tur pais ta pasa den esaki, pero e yegada di mas, por ehempel, condominiumsnan, di mas hotelnan, ta trece cune tambe cu Aruba mester mas trahadornan. Ta papiando awor aki cu tin un problema de vooral e parti horeca, cu lo mester bay busca mas trahadornan di afo pa bin Aruba. Esaki lo por afecta Aruba su economia mirando cu ora cu bin cu trahadornan di afo, esaki naturalmente lo bini casi sigur cu su famia, lo mester tin un impacto riba e caha, por ehempel mi ta bisa di e sector di enseñansa, e sector vooral di aseguro general etc. Ki impacto esaki lo tini riba Aruba? Nos mester mas hotel y condominiums? No, esey sigur cu no. Esey ta algo cu e e si bo wak diferente gobiernonan Tur a den pasado bisa no, mester bin un paro den esei. Tur a bisa eseinan, di tur koló polítiko. I apesar di esei tòg nos ta weta mas i mas hotelnan. I e ta un kos ku ta tin mi hopi preokupá pasobra e e e tereno, e pida, e loke nos ta yama Aruba no ta krese. Bo por pone hopi mas tur hotel, pero kon bo ta bai pone trahadó eiden? Pone hende traha einan, ku unda bo ta haya nan? No solamente esei, un isla ku ta wordo, manera Mankama ta bisa, overspoeld, yena ku turistanan, e ta pone ku turistanan ku ta bin Aruba, pasobra nan ta haya algo uniko, trankil, tur eseinan, i nan ta willing pa paga pa esei, lo bisa mi no ta bin mas. Dus bo ta bai haya ku e por afektá e kalidat di turistanan, e turismo, ku nos por ofresé nos bishitantenan, esei lo pone ku outomátikamente bo ta bai haya e entrada pa pa bo bisa kada turista ku Aruba ta gana sèn ku lo por bira ménos. Esei ta un desaroyo, bo ta bai haya un trade off, mas turistanan, turistanan, pero ta un kos hopi ku preokupante mi ta kere nos tin ku tene bon kuenta ku esei. Ben, hopi danki pa kompañá mi awe mainta pa nos a tira un bista riba e parti internashonal i lokal. Importante tambe ku nos a wak un tiki riba lokual ku ta bai bini, e desaroyonan tambe, pero e parti tambe finansiero ekonómiko, kiko nos tin ku tene kuenta kuné aki na Aruba. Pa awor aki e bon konseho, aki rato nos tin muchu mas pa awe. Thank you, Ben. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. den nos mainta manera semper nos tin varios di nos invitadonan y tambe eventonan cu lo tuma lugar cu nos ta duna bo un update di nan kico tur ta bay tuma lugar e siman akinanan nos dilanti. Un di e actividadnan cu ta uno masha gusta mes pa artista, poetanan y naturalmente pa e publico cu ta gusta e parti declamacion ta Poetry Night Y esaki ta djaweps awor, enton p'esei nos tin bishita di Maria huntu ku nos. Maria, danki pa kompañá mi i pa duna nos un update tambe kiko tur ta bai pasa e djaweps awor i na unda Poetry Night ta tuma lugá. Sí, bon dia, danki Xiomara pa e support manera semper. Sí, nos tin nos di cuatro Poetry Night di aña aki. E lo ta na Koppie Koffie, Ta un coffee shop nobo na Wayaca Falls. Entrada ta gratuito ke men no tin niun coverage charge. Anto ta kuminsá shete or di anochi, anto ta bai mi ta kere banda di dies or, diesun or i mei di anochi. Kiko tur ta bai tuma lugar einan? Nos ta bai tene e, nos ta bisa artistanan grandi ku semper ta bin deklamá poesia, otronan ta bini pa resitá, pero Ken tur por partisipá na esaki tambe? Korekto. Tur hende por partisipá. Bo por skibi nos na Facebook òf skibi nos un email, bisa nos ku bo ta interesá di deklamá e anochi ei, nos ta inskribí bo. Nos lo tin e usual suspects, e usual grupo di poetanan ku ta bin, poeta renomá manera Ramon Todd, nos tin tambe poetanan ku ta bin manera Ruthie Vrieswijk semper. Semper nos tin hendenan nobo ku ta bishita ku pa e open mic ku semper ta un delight pa wak talento nobo of un persona ku haya kurashi kier komparti ku nos un par di di su thoughts y di su poemanan. Diferente musiko tambe lo ta partisipando den dje. Si ultimo biaha nos a tin Carlos Bislip ku Ivan Quandes, musiko renombrá na Aruba. E biaha aki nos lo tin un par di su studiantenan di Colegio Rufo Wever di musika. Pero tur hende ta open pa bin share ku nan thoughts. Nos ta buska semper un tema pa tin manera un basis, pero hende por ta free pa like lesa kiko nan ta sinti mas comfortable kuné. I e por ta un hende ku ta kustumbrá manera bo a menshoná ku tin ya kaba konosí den e mundo akinan di poetanan, pero bo por ta un hende tambe ku ta wou pas pa deskubrí ku bo ta gusta esei, esei ta bo pashon, bo por bini. I tur edat, no? Tur edat. Mi tata awoki compartiendo cu Trevor cu nos poeta mas chikito tin banda di ocho aña, nos poeta mas grandi tin 85 aña. Anto e ta bunita pa tin un plataforma unda bo por uni diferente grupo di edad, diferente backgrounds, hasta diferente interes di kico nan ke papia di dje. Kiko tur nos tin ku hasi atrobe pa inskribí esnan ku ta bisa ok, I will give it a try, mi ke bai? Kiko tur nan tin ku hasi atrobe? Unda nan tin ku subi pa inskribí, Maria? Nan por bishita nos na nos redenan sosial na Basha Foundation òf Vibration PR. Just skibi nos un email, duna nos full bo nòmber, nos lo skibi bo, kemen ora nos ta nos MC ta yamando hendenan riba, bo lo ta riba e lista. Pero tambe si bo ke warda last minute, por ta ora bo ta einan, bo ta haya kurashi, bo bo por tap na nos MC su schouder anto bis'é ku bo ta interesá, anto el agregá bo riba e lista. Fantástiko. I aki mi ta imaginá ku manera bo a menshoná, Maria, esaki tin un tempu kaba, vários aña ku bosonan ta organisá esaki. Di akinan nos ta saka artistanan ku ta bira famoso dia di mañana, artistanan ku despues Bo ta wak nan di diferente, por ehempel, eventonan ku nan ta bai deklamá, nan ta bai, nan ta bai den diferente richting, pero dje nan ta sali e artistanan. Korekto. Ta nase un artista ora ku boso nan tin e poetry E ta night. hopi, algo hopi bunita pa wak. Bo ta wak ku por ta un hende ku nunka a tuma e momento pa wak esei den dje, den su mes. Nos tin hopi hende ku bira MC den den radio òf nan ta bira MC den un evento di seremonia. Hopi hopi di nan a yega publiká, bai traha den korant. Kema nan ta haya nan Un drive, no? Sí, esei ta hopi bunita pa wak. I e lugar tambe, manera bo a menshoná, esaki ta un otro location pa e biaha aki ku boso ta hasi el i e ta gratis entrada. Semper e entrada ta gratis. Nos a purba buska lugarnan ku ku ta sirbi di lugarnan inspirashonal, manera un por ta nos bai laman un biaha, por ta nos hasi den un backyard un biaha, coffee shops ta un lugar konosí pa hasi deklamashon di poesia, ke p'esei mes nos a purba bai tur e coffee shops na Aruba. I Koppie Koffie ta un lugar nobo ku kaba di hib'é na Wayaca Falls, hopi bunita, anto nan tin e grace di host nos e anochi aki. Esaki ta bira e di cuatro edicion pa e aña aki. E di E idea cuatro. ta cu boso ta haciele cada luna of cada Nos tanto a luna? purba every other kemen, nos ta skip un luna. Ke men juli nos no lo t'ei, pero nos ta bek na augustus, september y esei lo ta e ultimo pa e aña. Caminda cu boso na e ora atrobe ta bole anuncia. Bolbe bai otro lugar nobo. Si, na unda. Y boso ta duna chance tambe pa e hendenan por socialisa, combersa cu otro, sera conoci cu otro artistanan bo a menciona, e parti tambe di musico na biaha cu bo tin school di di musica Rufo Wever, cual mi ta haya hopi great, nan tambe a perform den nos show ultimo. Y asina bo ta link nan tambe cu otro, no? Sí, bo ta haci un famia, un network hopi bunita den dje. Y ta hopi aña caba, Maria? Mas di diescinco aña. Wow! Y mi por bisa felizmente tambe nos semper ta tin e support di nos mainta pa e diescinco aña ey cu semper a duna habri nos porta pa nos por papia hende tocante kico nos haci. Sigur. Y nos ta contento tambe cu nos por aporta na esaki den formacion pasobra manera cu Maria menciona bo tin muchanan, muchanan cu ta gusta e parti akinan di declama, muchanan cu ta skibi nan poesia y bay te e dato di ki mas grandi y e bunita di esaki ta cu nos mainta por yuda aporta, ami ta bisa na eventonan positivo, eventonan cu ta forma artistanan cu ta yuda nan y ta duna nan, bosonan ta duna un plataforma unda nan por trece dilanti nan talento, Maria. Claro cu si. Anto semper mi ta kere ora bo tin un spacio unda comunidad por papia cu otro y por ta nan no ta hacié patras di un red social cu nan ta wak otro den cara y nan ta papia cu otro di kico ta inspira nan of kico nan ta molestia nan. E ta semper un lugar bon, un bon spacio pa comunidad. Bo a menciona unda tur nan por tuma contacto cu boso, So nan nan por scribi nos na Basha Foundation riba Facebook of Instagram, nan por inbox nos, manda manda nos un DM, tambe na bashafoundation one at gmail dot com nan por email nos of 593 2880. Y e ta por nada, no? E ta por nada. Kende ta djis bo tin ku inscribi. Si. Nos nos a make sure ku nos tin e microphone, tur e grupo, tur kos esaki. Y si di de paso bo a bai so bo ke djis wak, pero e nan ba inspira bo mes y e nan ba kore skibi algo enton bo kier a trece dilanti tin oportunidad. Claro cu si. Y tambe si den futuro un un comerciante lo ta interesa pa host un poetry night den su lugarnan tambe por approach nos pa esey. Por contact boso na e ora. Si. Maria, hopi danki pa kompañá Masha mi. danki, Xiomara. Hopi leuk mes ku djaweps awor nos tin oportunidat di topa atrobe ku artistanan, mi ta bisa konosí, músikonan, pero tambe esnan nobo ku ke drenta i mi ta bisa e mundu akinan di poetry, di poesia. Ta algu hopi bunita mes i bo ta saka e talento tambe di nos hóbennan, di nos hendenan na Aruba. Nos tin hopi talento ashonan i esaki ta e plataforma pa bo hasi el. Thank you very much, Maria, ku semper nos ta kontento ku manera nos kontakte E t'ei huntu ku nos den nos mainta. E bon konseho ta next, aki rato nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bueno, asina aki nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta. Nos ta spera cu e comentarionan y conversacionnan cu nos ta tin awe la cay na agrado, sigur sigur. Interesante, tanto di aeropuerto caminda nos ta ser reconoci cu con nos tin cu prepara pa haci un biahe mas miho posibel. Sigur, y tambe exposicion di djadomingo awo no lubida di dies ora mainta te cu cuator di atardi e ta caminda cu ta bay tin tur e departamentonan concerni di brandweer, bo tin e parti di emergency, bo tin e parti aduana, tur ta bay ta den exposicion akinana, mas e historia tambe di e shen aña di existencia di aviacion na Aruba, unda bo ta bay haya un tiki di tur locual cu ta potret na informacion, e scolnan cu ta participa tambe den e proyecto bunita akina hunto cu Toeristenbureau, tambe lo saca ganadornan di dos proyecto, tambe ke muchanan a pinta, esunnan di eerste klas te cu derde, E vierde te ku zesde klas a haya chans di bai traha avion recicla, anto ora nan ta saca premio tambe. Pa asina e mucha tin conocemento tambe di e parti bunita di nos historia di aviacion. Hopi netjes esaki ta. Tene den bo agenda pa asina ki bo hiba bo yu y bai dal un keiro y conoce hopi di nos. Airport priva, esun esey ta esun patras di e airport grandi. Esey ta na airport priva. Esey ta esun na Sí, Bucu. nos ta yama Zuidkant. Sí, esey ta e airport priva na Dela. Caminda tin tur e avioneta chikitonan. Exacto. Exacto. Bueno, tur cos bon pa awe. Un bon siman na cada un di bosnan. Awe nochi shetor tin un programa special. Nos a ricibi e mensahe aki di nos amigo Ramon Todd André. Shetor tocante sclavitud a traves di Telearuba. Keda cordialmente invita pa presencia e programa special aki. Pas feliz dia. Tur cos bon. Danki Trevor. Danki.